قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه وجعلنا مخلصين لقراءته. وأجمعوا على إثبات ما ذكر الله في كتابه وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم في أخباره من ذكر الوجه واليد والنفس والسمع والبصر. ИжмагӀ лъугӀанилан нилъеца церехун арал кӀиябго дарсалдаги бицана. Цинги гьал дарсал руго Аллагь гӀемер рехсолеб, Аллагьасул агьлу, العارفون بالله, Аллагь лъалеб агьлуялъул хӀакъалъулъ бицунеб, гьезул кинаб гӀакъида букӀараб, гьезул кинаб Аллагьасде букӀараб, цинги вероубеждениеха, гьезул ракӀчӀей. Кинаб къагӀидалъ, лъил гӀакъидаялда гьел рукӀарал, гӀемерал руго жакъаги, цинги цоял лъан, цоял лъачӀого, батӀа-батӀаял цӀарал чӀван, цинги мекъи ккараб агьлу бугила, къосараб агьлу бугила, аслуго мекъи ккараб бугин абун, гӀемерал руго жакъа рагӀаби. Гьанже гӀенеккиха, азул мекъи ккарав чи вукӀине ккани яги гъов вукӀине ккола гӀакъида мекъи ккарав. Аллагьасде иман лъеялъул, цинги мекъи ккарав чи вукӀине ккола гъов. Яги мекъи ккарав чи вукӀине ккола гъов, тӀабигӀат мекъи ккарав, гӀамал, хасият авараг гӀалайгьиссалату вассаламас релълъичӀев. Яги мекъи ккарав чи вукӀине ккола гьабулеб, цинги хӀукмабазда жаниб. Гьанже гӀакъидаги гъосул битӀараб батанани, дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀараб, асхӀабзабазул букӀараб гӀадаб гӀакъидаги, гъодинаб игӀтикъадги гъозул бугунани, гӀамал-хасиятги, гъозул тӀабигӀатги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас релълъараб бугунани, шаргӀалъул хӀукмабиги гъозда лъалеб, гӀелмуги гъозухъ бугунани, гьеб мехалъ гъодинаб агьлуялде данде инкар гьабизе, гъодинаб агьлуялде данде рахъине, гъодинаб агьлуялъ цинги гьечӀин гьел мекъи ругин абун гьединаб харб рицине бегьуларо. Гьелъ гъоб гьав ГӀалил Къарин абун кӀудияв имам вуго, хӀадис гӀелмуги бугев, фикъгь гӀелмуги бугев кӀудияв имам вуго, гӀемер тӀахьал хъварав. Гьеб мехалъ гьес гьабун буго гьеб къавмалъул, цинги гьединал адаб бугеб агьлуялъул, гьезул кинаб гӀакъида букӀараб, кинаб гӀамал букӀараб хъвараб тӀехьалда тӀадаб шархӀ буго гьаб. Гьанже ас абулеб: «وأجمعوا», гьединал агьлуялъул ижмагӀ лъугьанила. Салафазда рекъон, салаф кколаха авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалдасан 300 сон жанир рукӀарал гӀадамал. Аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заман, асхӀабзабазулги табигӀиназулги, лъабго векалда жанир рукӀарал гӀадамал. Цинги гьел салафацаго гӀадин, салафазулго гӀадин, гьезулги ижмагӀ лъугьанила, щибин абун ижмагӀ лъугьараб? على إثبات, эз чӀезе тезе, щиб жо чӀезе тезе? ما ذكر الله في كتابه, Аллагьас рехсарабщинаб жо. Аллагьас Къуръанда рехсараб, жиндирго хӀакъалъулъ абураб, жиндие Аллагьас кьурал сифатал, гьел абудухъе гьединал ругина абун чӀезе теха. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдаги кьучӀал хӀадисазда рачӀарал, ТӀадегӀанав Аллагь гьадинав вуго, ТӀадегӀанасул сифатал гьадинал руго, гьесул хӀакъалъулъ бицин бачӀараб. Гьеб Къуръаналдаги, кьучӀал хӀадисалдаги бицун бачӀарал жал, гьел жал ругина абун, гьелда тӀад щибни кӀалъа гьабичӀого, гьеб чӀезе те, гьеб буго гьезул ижмагӀ лъугьараб. Щиб, кинал жалха гьел? Гьел ругила من ذكر, рехсолел цо-цо жал. الوجه абураб жо. Важгь абураб жо. Цинги Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. كل شيء هالك إلا وجهه». Кинабго жо хвезе буго, гьесул важгьу хутӀун гурунани. Лъил гьесул? Ай Аллагьасул. Гьанже гьаб важгьин абураб жо щиб магӀна гьабулеб бугеб? Кинабниги кӀиябго рахъалда ругел салафалги халафалги тӀаде рекъараб жо буго, затуллагь, живго Аллагь хутӀун, хутӀарабщинаб жо хвезе бижараб жо буго. Гьеб гьалаглъизе буго. БичӀчӀана буго. Гьанже важгьун абураб гӀадаб, واليد, ядин абураб жо рагӀиха, والنفس, нафсин абураб, والسمع, самгӀ, والبصر, басар. Гьанже гьал рагӀаби руго, гьабалда рехсарал рагӀаби, Къуръаналда рехсарал рагӀаби. Гьаб Къуръаналда рехсарал гуреб гӀараб мацӀалда балагьараб мехалдалъ, бичӀчӀана, Къуръаналъ букӀуна хасаб тафсир. Къуръаналъе тафсир гуреб, нилъго обычный гӀараб мацӀалъ бокьараб гӀараб тӀехьги босун, нилъ кӀалъанани, нилъеца кӀалъалеб гӀарабал цоцазда кӀалъалеб мехалдалъ, гьал рагӀабаз магӀна буго важгьун абураб жо гьумер. Ядин абураб жо квер. Нафсин абураб жо черх. СамгӀун абураб жо рагӀи. Басарун абураб жо бихьи. Гьанже рагӀулин абураб мехалдалъ, гьав чияс рагӀулин абураб мехалъ сразу лъала гъуса гӀиналда рагӀи. Бихьун абураб сразу лъала бералда бихьи. БичӀчӀана гури. ГӀарабал цоцазда гӀараб мацӀалъ кӀалъалеб мехалдалъ, гьал рагӀаби хӀалтӀизарун гьалъул магӀна буго гьагъаб къагӀидаялъ. Прямой магӀна гьабулеб бугони. Гьагъадина рукӀара гьагъал рагӀаби, гӀарабазда лъалел рукӀарал гьагъал рагӀаби, рехсон рачӀун руго Къуръаналда жаниб. БичӀчӀана гури. Къуръаналда рехсей буго гьал рагӀабазул. Гьанже буго гъулъул гӀалимзабазул кӀиго рикьел, кӀиго къукъа, гьагъал рагӀабазул магӀнаби, магӀна гьабизе бегьулищ гьагъалъе, магӀна гьабизе бегьуларищин абураб. Цоял руго салафал, гьаб лъабго векалда жанир рукӀарал, 300 векалда жанир рукӀарал гӀадамал, гьагъазда хадур рачӀаралщинал руго халафалин абулеб. Гьанже гьагъал кӀияздаго гьоркьоб буго хилаф. Салафаца абулеб буго, гьелъие магӀна гьаб бугила. Бугеб жо бугедухъ тейила гьеб дин. Важгьуин абила, ядина абила, гьедин бугедухъ абила. Ну, мурад гъулъул, щиб мурад бугебали, гьеб магӀна бицунгила. БичӀчӀана гури. Гьаб рагӀи Къуръаналда бугищ? Буго. Гьев Аллагьас абулеб бугищ? Гьеб буго. Аллагьасул сифаталда хурхараб бугищ? Буго. Илъул магӀна нижеда бичӀчӀулеб гьечӀо, гьанже прямой магӀна гьабунани, гӀадамас релълъен лъабураб жо кколеб бугелъул. Гьумерин абунани. Гьанже кинаб гьумерин абураб вопрос бачӀунелъул тӀад. Гьанже гӀалимзабаца абулеб буго, салафаца, гьумеринаги перевод гьабугила дуцаго. Важгьу важгьуин абун тейила. БичӀчӀана гури. Гъулъе перевод гьабугин абулеб буго. Аллагьасда лъала гьелъул мурадин абун тейила. الله أعلم بمراده. Щиб мурад Аллагьасул бугеб гьеб рагӀабазул, Аллагьасда лъалил магӀнин абун. Щай гъоз гъогдин абулеб бугеб? Щай гурелъул, Къуръаналда буго цогидаб аят, بسم الله الرحمن الرحيم, ليس كمثله شيء. Цебехун дарсадаги гъоб цӀалана. ليس كمثله شيء. Аллагьасда релълъарав щибниги гьечӀо. Аллагь сунданиги релълъарав гьечӀо. Гьаб нилъеда бихьулеб щибниги жо. Аллагьасда релълъарав гьечӀо щибниги жо. Гьеб жо нилъер бусурманчиясда ботӀролъ букӀине кколеб жо буго. БичӀчӀана гури. ГӀадамазда релълъараб, Аллагьас бижараб релълъарав Аллагь гьечӀо. Сунданиги. Гьанже дуца гъов важгьуин абураб мехалдалъ, гъолъе дуца магӀнаги гьабураб мехалдалъ, гьумерин абун. Гьанже гьумерин дуца абураб мехалдалъ бачӀунаха кӀиабизе гъоб кинаб гьумер, лъил гьумер. Гьединал вопросал къваригӀел гьечӀелщинал вопросал рачӀинчӀого рукӀинаро, гъоз абулеб буго, гьеб батӀану цӀакъай. Важгьун абулеб бугищ Аллагьас? Буго. Къуръан бугищ гьеб рагӀи? Буго. Всё, важгьу важгьуна те, яд ядина те, магӀна гьабуге. أمروها كما أمروها. Дов МухӀаммад ибн Шайбани ам кӀудияв имам, имам Абу ХӀанифал вищун цевесев агьлуял, мусул кӀудияв мазгьаб цебе тӀураб, кинабниги мазгьаб жиндасан унев кӀудияв имам вуго, кӀиго имам вуго досул, Абу Юсуфги МухӀаммад ибн Шайбанин ам вуго. Ва МухӀаммад ибн Шайбанисда гьикъун вуго. Гьалъул хӀакъалъ гьикъан гъос ам вуго: «أمروها كما أمروها». Дов цере рукӀа салафацаго гӀадин, дов цӀаларав гӀадин цӀалун те, и дальше гьитӀа тӀад тархъуге. БичӀчӀана гури. Щай гъов абураб гъосул, щай гурелъул, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъолъе тафсир гьабун гьечӀо. Щиб бугеб, кин бугеб гъос абун гьечӀо, гӀенеккун чӀун гъолтӀа тӀад. АсхӀабзабацаги гъолъе тӀад магӀна кьун гъоб, гьадин дудин абун гьечӀо. Изе гӀураб жо нижееги гӀезе ккола, гьедин гьебги те. Гьеб буго бищунго сах-саламалъи. Салафазул мазгьаб. БичӀчӀана гури. Щибниги Аллагьас метер гьикъулареб лагъасда, щай дуца гьалъе гьадина гьаб магӀна гьабичӀеб? БичӀчӀана гури. Гьабунанани, наоборот, гъос гьикъизе буго, щай дуца гьаб гьабураб? Гьедин магӀна букӀинчӀогури дир. Дуца щай гьедин гьабурабин абун, тӀад вопрос бачӀине рес буго. А гьабичӀого чӀанани, Аллагьас дида лъала, дуда релълъараб щибниги гьечӀо, мун лъидариги релълъараб гьечӀо, дуцин Къуръандаги абулеб буго. Гьелда нахъги вилълъун, дица гьелъе тафсирги гьабичӀо, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги гӀураб, асхӀабзабазеги гӀураб, диги гӀуна, дун гьелда чӀанин абун абизе ихтияр буго дур. Гьеб жо буго салафазул нух. Щибниги тӀакӀатай гьечӀеб. БичӀчӀана гури. Гьагъадина чӀун рукӀана гъо салафал. ТӀакӀалъалиги букӀин, гьагъади берцин чӀун рукӀана гъо. Гьанже рачӀана 300 сон тӀаса эхедухъун гӀадамал. Ункъабила, щуабила, анлъаб, анкьаб векалда рачӀун гӀадамал ругелъул. Гьанже байбихьана гӀемерал чи гӀадамал, гӀадамаз исламги босун, ислам изучать гьабизе. Гьанже байбихьана Къуръан цӀализе. Гьанже гъол гӀадамазул хадур рачӀарал, салафазул вообще ботӀролъе рачӀинчӀел вопросал байбихьана, гъол 300 сон тӀаса хадур рачӀарал гӀадамазул вопросал возникать гьаруна, гъос амрахӀ кин бугеб, гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна щиб бугинан? Гьанже маха щибаб жинда гъол чамарго течение бугелъул нилъер исламалда жаниб, щибаб течениялъ байбихьана, жодо-жодо данде кколеб къагӀидалъ гъулъе магӀна кьезе. Жодорго гӀелмалда рекъон, жодорго лъаялда рекъон, жодор гьаб бугин битӀарабин абун ккуралда рекъон, гьагъадин гьабиз байбихьана гъулъе. БичӀчӀана гури магӀна гьабизе. Гьанже гъоз абуна лъугьана гьоркьоб цо-цоял абизе щибин абун, магӀна гьабизе ккурил гьелъе. БичӀчӀана гури. А бугедухъ, бачӀадухъ магӀна гьабизе ккурила. Гьумер гьумерин абизе ккурила, квер кверин абизе ккурила. Амма кинаб квер бугеб, кинаб гьумер бугебали, гьеб жо абизе бегьуларин. А дуца перевод гьабулеб бугелъулъе. Дуца переводги гьабулеб буго. Переводалъе магӀна гьабулеб гьечӀо дуца. Мун гъода чӀолев. Гьедин абизе ккурина лъугьана гъоба цоги къукъа. БичӀчӀана гури. МагӀна гьабейила гъолъе. Гуро, гъолъе магӀна гьабе, гьагъа магӀнаялъе тафсир гьабуге дуца, прямо магӀнаги гьабунха бугедухъ. Гъоб кин щиб бугебали гъолъул хадур дуца бугила, эб Аллагьасда лъалин абун чӀайила мун. Гьагъадин лъугьана цогид къукъа. Гьанже гъоди-гъодинал гъо батӀи-батӀидал пикраби, батӀи-батӀидал Аллагьасул сифатазе магӀна гьабизе гъол гӀадамал лъугьараб мехалдалъ, БичӀчӀана гури. Гьанже гъол халафазда нахъа рачӀарал гӀалимзабазул, гъобго салафазул нухалда рукӀарал, гъоб гьадинасан, гьаб ижмагӀ гьадинаса ккун, гъудина тӀад рекъон чӀун рукӀарал гъол имамзаби, гъол хӀажалъана сунде, цӀидасан гьагъал рагӀабазде тӀадеги русун, гьал цоги-цогидаса абулеб рагӀабиги дандеги росун, гьаб жо данде ккурищ гьаргӀада, данде кколарищ, гӀараб мацӀалдеги гъо щибаб рагӀиялъул чан батӀи-батӀида гъулъул магӀна бугеб, кин бугебал гӀемераб изучатги гьабун, гьанже гъол халафазда гьоркьосан рахъана чӀахӀиял гӀалимзаби, гьал рагӀабазе магӀна гьабурал. Таъвилин абугъутӀи, таъвил гьабизе лъугьана гъоз. БичӀчӀана гури. Тафвидин абула, тафвид. Аллагьасе тӀамун те. Аллагьасе лъун магӀнаги лъала, нижер гьеб жо лъаларо. Тафвид, гьеб жо буго салафаца гьабулеб букӀараб нух. БичӀчӀана гури. Таъвилин абула халафазул нух. Гьанже гъоз байбихьана таъвил гьабизе. Гьеб щибаб рагӀиялъе Аллагьасда рекъарал. БичӀчӀана гури, Аллагьасда рекъарал, Аллагь халкъалдаги релълъен гьабулареб, халкъалда Аллагьги релълъен гьабулареб, Аллагьги, гӀадамаца Аллагьасе гӀунтӀизарулуги батӀи-батӀилал магӀнабадасан вацӀцӀадги вукӀунел гӀадал магӀнаби, Аллагьасда рекъарал магӀнаби гьаризе байбихьана гьал рагӀабаз. БичӀчӀана гури. Гьеб буго гьаб къокъаб гьалаб бицунлъа. Гьаб агьлу рехсолеб агьлуялъул. БичӀчӀана гури. Тасаввуф агьлуялъул. Аллагь рехсолеб. ГӀарифуна биллагь. Гьаз кинаб нух тӀаса бищараб? Салафазул нухищ тӀаса бищараб гьаз? Халафазулищ? Гьаз абуго салафазул нух тӀаса бищана. Нижеца кӀабула гьедин. Аллагьас абудухъ гьединаб буго гьеб. Гьелъул мурадги цохӀо Аллагьасда лъала. Нижеца гьелъие таъвилги гьабуларо. БичӀчӀана гури. Гьеб жо абулеб гьаз, гьеб гьедин ижмагӀ лъугьана гьезул. Кинабниги гьеб Аллагь лъалев гӀарифуна биллагь. ТӀадги рекъон, цо кӀалдиса абуна, нижги руго салафаз нухалда ругел гӀакъидаялъул гӀадамал. На. من غير تمثيل ولا تعطيل. Тамсил, гъулъе релълъенлъиги гьабичӀого, Аллагьасда, Аллагьха махлукъаталда жинцаго бижараб жолда релълъа ругин абун гъодинаб жоги гьабичӀого, ولا تعطيل, гьеб рагӀи гьечӀина абун, вообще отрицатьги гьабичӀого. БичӀчӀараб. МагӀнаги гьабун, гьади-гьадин ругин илъул магӀнайин абун, гъобги абичӀого, вообщего гьечӀина абун, полностью гъоб рагӀиха гьединаб жо гьечӀина абун отрицать гьабун, гьединаб жо гьабичӀого, тагӀтӀилги, тамсилги, гьеб жо гьабичӀого чӀана гьал. Щай? Аз нух ккун гьалаб Къуръаналъул аяталда рекъон, بسم الله الرحمن الرحيم, ليس كمثله شيء. Аллагьасда релълъараб щибниги гьечӀин абураб аятал нахъги релълъун. وهو السميع البصير. Гьев Аллагь рагӀулев вуго, гьев Аллагь бихьулев вуго. Гъол хадур рачӀарал гьал халафацаги гъо магӀна гьабулароан, гъолъе таъвил гьабулароан гъоз, сунде гӀоло гурунани, батӀи-батӀидаб теченибиги раккун, жеги вообщего Аллагьасе рекъе-рекъечӀел жал сифатал Аллагьасе гьаризе байбихьараб мехалдалъ гурунани. Гъолги гӀенеккун чӀун рукӀарал чи руго. Гьелъ мехалдалъ нилъги чӀола гӀенеккун. Нилъеда гьоркьоса вакканани, Аллагьасул квер бугин, Аллагь гӀаршалда тӀад гӀодов чӀун вугин. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасеги жиндаго аскӀоб бакӀ гӀодов, бакӀ бугин, дуца гӀодов чӀезе гӀаршалда вугин, амма гъоди-гъодинал жал магӀна абулел гӀадамал раккараб мехалдалъ, гъолъе прямой магӀна букӀине ккола, прямой магӀнаги гьабун, гьеб мехалъ абула гъозда гьеб жо гьединго, гьеб мехалъ данде рахъизе ккола. ГӀенеккуги чӀун, рекъезе гьабун чӀун бегьуларо. ХӀакъаб жо загьир гьабизе ккола. БичӀчӀана гури. Гъоб абулеб гьечӀегӀан замана жахӀал тезе бегьула. А хӀакъаб нухалдаса кьурулел рихьараб мехалдалъ, щивав чияс гӀелму къватӀиб загьир гьабизе ккола, загьир гьабизе тӀадабги буго, гьеб загьир гьабеян абун Аллагьас доб къотӀи босарабги буго гьеб гӀалимзабазухъа Къуръаналда. БичӀчӀана гури. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, нилъеда цо дагьаб лъазеги ккола, нилъ гъулде кантӀизеги ккола. وسئل بعضهم, цо-цо гӀалимзабазул цо-цоясда гьикъана, ай Аллагь лъалеб, гьеб къукъаялъул цинги цо-цоязда гьикъанила, عن الله, Аллагьасул хӀакъалъулъ. Гьанже гъос абунила: إن سألت عن ذاته, живго Аллагьасул хӀакъалъулъ дуда гьикъун батани, сифатаз гуроха, живго Аллагьасул, Аллагь вукӀиналъул дуца гьикъун батанани, فليس كمثله شيء. Гьев вугила жинда релълъараб щибниги гьечӀев чи. Гьесда релълъараб щибниги жо гьечӀила. БичӀчӀана, нилъеда бихьулеб бугеб, инсан гӀадаб, цоги-цогидал гӀадаб, гьаб нилъеда бералда бихьулеб гьединаб жо, релълъенлъи бугеб щибниги гьев Аллагь гьечӀилаха. Гьеб цо. Ай, Аллагь вуго, жинда рагӀулеб, бихьулеб, гъол хадуб сифат рачӀине ругоха. Ай, Аллагьасул зат буго. Затуллагь, живго Аллагь вуго. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьикъун буго: Аллагь кида вукӀарун? Аллагь вукӀайин абун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Щибниги жо букӀинчӀеб мехалдалъ. Аллагьас кинабго жо бижана. Аллагьги гьанжеги вуго, гьанжеялъ хадув вукӀинеги вуго. ВукӀараб къагӀидаялъ. Цоясул тун ккейнихъ. وإن سألت, гьикъанани, عن صفاته, сифатасул хӀакъалъулъ, Аллагьасул сифат, качествобиха гьикъанани, فهو, гьев, أحد, цо вугев вуго. КӀиго Аллагь гьечӀо нилъер. Нилъер вуго цо Аллагь. صمد вуго. Жив лъиданиги хӀажалъуларев. Сундулниги рахъалъан. Кумек гьабизе, квербакъизе, гӀелмуялъе, лъаялъе, къуваталъе, лъиданиги хӀажалъуларо Аллагь. Нилъ хӀажалъулищ? ХӀажалъула. Нилъ унтани врачасде хӀажалъула. Нилъ загӀипал ругонани къуватасде хӀажалъула. Мискинлъанани бечедасде хӀажалъула. Унтанани врачасде хӀажалъула. Нилъги хӀажат, нилъ гӀадал гӀадам нилъедаги хӀажалъула. Цониги чи гьечӀо, цохӀо Аллагь гурунани, живго жиндаго чӀарав лъиданиги жив хӀажалъуларев. КигӀан кутакав, бечедав, къуватав, къадр бугеб жо ахӀтӀун бубудананиги, гьадинаб зарги бухун, гьаб жинди бокьарго жинца гьабулани чӀарав чиги, гъовги унтараб мехалъ хӀажалъула врачасде, вакъараб мехалъ квиналде хӀажалъула, квана хадуб туалеталде хӀажалъула. Цинги хӀажалъуларищ? ХӀажалъула гурони. Значит, хӀажалъулев чи Аллагь вукӀунароха. Гьалдеги, дулдеги, гъобалдеги хӀажалъулев Аллагь вукӀунаро. Аллагь вуго жив лъидениги хӀажалъуларев, Самадунин абула. قل هو الله أحد. قل, дуца абе, авараг гӀалайгьиссалату вассалам. هو الله, Аллагь вуго أحد, цо вугев. Живго жиндаго чӀарав. الله, дуца абе, гьев Аллагь вуго الصمد, жив лъидениги хӀажалъуларев, сундуниги рахъалъан. Кинабниги рахъалъанха. Амма кинабниги жо жинде хӀажалъулев. Гъов сундуниги хӀажалъуларо, амма кинабниги жо жинде хӀажалъулев. Гьел гьедин вугин абила дуца гъов. لم يلد ولم يولد. Жиндир живги вижичӀев, ай жиндир эбел-эмен инсудалъун живги вижичӀев, жиндиеги рижичӀел лъималги цогидалги гьечӀев, я чӀужу гьечӀев, цебехун авал гьечӀев, нахъехун ахир гьечӀев, заман гӀемер барилан бахӀарлъи-херлъи гьечӀев бугури мавлидалдаги гъов. РакӀ гъезе хъизан гьечӀев, хӀалтӀизе шарик гьечӀев. Имахадалъ. Цинги гьединаб гъоб, нилъер доб «АлхӀамду, алхӀамду» ин амдо мавлидалъул тӀоцебе ахӀулеб байт буго, гъоб кинабниги гӀакъида буго гъоб бажани. Гьаб буго Аллагьасул сифатал. Аллагь гьадин вуго, гьадин вугин абун, цинги баян гьабун буго нилъерго мацӀалда. Хадуб абулеб буго: «ولم يكن له كفوا أحد». Аллагьасеги букӀинчӀо щибниги жо гьесда релълъараб жо. «ليس كمثله شيء» абичӀеб дуба. Гьединан щибниги Аллагь релълъараб, сунданиги релълъарав, щибниги жинда релълъарав гьечӀев Аллагь вугила гьевин абун абулеб буго Аллагьас. Хадуб абулеб буго гъов имамас: «وإن سألت», дуца гьикъанила, «عن اسمه», гьесда цӀар щибин абун. Абулеб буго, гьесда цӀар бугила Аллагь. Щиб буго далил? بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله, гьев вуго Аллагь. Ай, гьесда цӀар Аллагьу гӀазза ва жалла цӀар буго. Хадуб: «وإن سألت عن فعله», гьес гьабулеб жо гьикъанани, гьесул фигӀлу, пиша щибин гьикъанани, абулеб буго, «كل يوم», بسم الله الرحمن الرحيم, гьаб аят бачун буго, «كل يوم هو في شأن». Щибаб къоялъ гьев цо ишалда вукӀунила. Щиб гьабулев вукӀун гъов? Цояв вижулев, цояв хвезавулев, цояв тӀадегӀан гьавулев, цояв гӀодовгӀан гьавулев, цояв унтизавулев, цояв лъагъзизавулев, цӀад базабулев, бакъ баккизабулев, гьал мугӀрул шаб кинабго жо гъослъида аб билъанхъизабулеб бугеб. ГъутӀада кверщел бугев вугев Аллагь. БичӀчӀанагури. «كل يوم هو في شأن». Щибаб къоялъ Аллагьас жиндирго ишалда вукӀуна. Аллагьас иш буго лъаларесеб жо малъизе, гӀодовгӀан, тӀадегӀан гьавизе, тӀадегӀанав чӀухӀун чӀарав чи гъов гӀодовгӀан гьавизе, рихьулаго нилъеда гӀемерал, тӀадегӀанлъула чи, цинги гӀодовгӀан ккола. ГӀодовгӀанлъун гӀадамаца хӀалар рукӀар чи, вахинула тӀадегӀан. Мискинав бечелъула, бечедав мискинлъула, гьитӀинав кӀодиявлъула, кӀодияв херлъула, херав унтула, хадув хола. Гьале гьагъадинан Аллагьас кинабго жо гьабулев вугила гьев Аллагьу гӀазза ва жалла. Аллагь, Аллагь. وقولهم في الاستواء. Гьанже бачӀун буго вопрос, гъобго гӀемерисеб, гьагъабго гӀакъидалъ вопрос буго, щибин абун? Истиваин абун. Гьанже الرحمن على العرش استوى, садакъаллагьу гӀазим, абулеб Аллагьас. Цинги Аллагь гӀаршалда иставайин абулеб буго гьанже гъоб. Гьанже иставаялъул магӀна щибха бугеб гъоб? Гьанже ас абулеб буго истиваалъул магӀна. Аллагьас бижайна зобалги, Аллагьас бижайна ракьалги. Цинги хадуб гӀаршалда истива гьабунил Аллагьасина буго. Гьа, истиваалъул магӀна щиб буго? Щиб жо ккол истива гӀараб магӀи? Гьа, прямой магӀна гьабулеб бугонани, гъоб гьабураб къагӀида, гӀаршалда гӀодов чӀун вугин абулеб буго. Гьадаб гӀодов чӀун вугин абуна, бакӀ гьабулеб буго Аллагьасе. БакӀ кинав чиясе букӀуна? Вижарав чиясе букӀуна. Аллагь вижарав гьечӀелъул. Аллагьго жинца вижулев. Халикъ, махлукъ гуроха гъов. Махлукъас нилъе къваран гӀодов чӀолеб бакӀ. Нилъее букӀуна цо заман, нилъее букӀуна цо бакӀ, нилъеца ккола цо определённый гьаб воздухалъул цо бакӀ ккола, нилъеца гьаб бакӀ ккун буго дица, дуца бакӀ ккун буго. Имах, нилъ рагъа рашардула. Гъодинаб Аллагьу гӀазза ва жаллаясул гъоб нилъее гӀадал сифатал рукӀунаро Аллагьас. Гьанже гьаб истиваин абураб магӀна, гъобго салафазулги, гъобго халафазулги нух буго гъобаги. Гъодина гьикъараб мехалъ гъолъул хӀакъалъулъ абулеб буго: «ما قاله مالك». Гьанже гьез гьебго агьлуллагьазул, Аллагь лъалеб гьаб агьлуялъ абулеб буго, ай, жодоцаги абулел дов имам Маликица абураб гӀадаб рагӀи. Щибин абураб дос? Гъосда гьикъанил имам Маликида, عن ذلك, гьеб истиваалъул магӀна щибин абун, فقال, гъос абуна: «الاستواء معلوم». Истиваин абураб жо, гьадин лъалеб жо бугила гьеб. Истиваин абураб жо, гьелъул магӀна кин щиб бугеб лъалеб жо бугилаха. وكيف غير معقول. Кин гьеб букӀун абураб жо, гьеб гӀакълуялда представить гьабизе кӀолеб жо гурила гьеб. КигӀан ботӀроца хадуб, гьаб магӀнаялда хадуб лъугьун абун, гьеб цебечӀеб кӀолеб букӀуна, бичӀчӀулеб жо гурила гьеб бугеб. Истиваин абураб жоялъул магӀна лъалила гӀараб мацӀалдаха. Гьанже гьеб Аллагьасул хӀакъалъулъ бетӀер хӀалтӀизе гьабизин абун, гъудин гъосе сипат чӀезабун гьабизе лъугьунел ругонани, гьеб бажарулеб гурила гьеб. ГьечӀони гури, гьеб бажарулеб гурила. والإيمان به واجب. Гьеб Аллагьасе истива букӀин тӀадаб жо бугила гьеб, илда иман лъезе кколила гьеб. Гьединаб бугина абун. Амма кин бугина абун, нилъеда бицана, салафаз нух буго, гьелъе магӀна гьаб буго. والسؤال عنه بدعة. Гьеди-гьедина суалал кье бугила бидгӀа. БичӀчӀунеб буго. Гьеб гъос аму гъов чиясда, гъос гьикъал махадал, мунгин аму цо дагь къваригӀел гьечӀав чи вугин амун, мун къватӀив кквезавилавин аму, дагь къватӀив кквезавун вуго. КъваригӀел гьечӀо. Абу ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу, цо-цо гьадинаб батӀида суалал гьикъараб мехалдалъ, сразуго гъусул киду хъатикь кодобищ ккой мукӀар лъаларо гъоб, указкаха букӀун гъусул, гьемах кьабула гъусул бетӀералда, гьемах ахӀтӀул рукӀун гъов, я амирал муъминин, гӀела-гӀелан ахӀул букӀун гьаб жиндир ботӀролъ букӀаращинал суалал ани нахъинан тӀокӀ-тӀокӀул букӀунар ан жанжо, къварилел гьинкъулали жинца. БичӀчӀана, гъуди-гъудин гьикъиялъха гъол гӀадамал разногласие кколеб. Жакъаги гьеб гурищ бугеб? Жакъа цинги гьабго жолтӀасан гурищ бугеб, жакъа нилъеца цӀар абулел, вагьабиялин абун абулел гӀадамадаги, гьал цогидал гӀадамадаги гьоркьоб сундул бугеб данде ккунгутӀи? Гьал гьал вопросазда данде ккунгутӀи буго. БичӀчӀана гури. Гьал гьал вопросазда данде ккун буго. Гъо прямой магӀна гьабизин ам цо-цоял лъугьун, гьеб гьабугин ан гьал лъугьун, гьал гьагъа почвалтӀасан буго гьаб гущинаб кӀалъай гаргари кколеб. ХӀакъаб къагӀидалъ салафаз нухи гъозги ккунани, бичӀчӀана гури. Яги магӀна гьабулеб бугел тӀаса нахъе, халафаз гьабураб гӀадина магӀна, битӀар магӀнаги гьабунани, гъоба проблемаги гьечӀелъул. Вара проблема буго, салафазул нухинаги ккун, жал салафа ругинаги абун, салафазул къагӀидалъги чӀечӀого, халафаца гӀадин битӀар магӀнаги гьабичӀого, прямой магӀнаги гьабун, Аллагьасда лъалеб магӀнайинаги абун, гъудинаса гъоб чӀея. БичӀчӀана гури, данде гъоб, данде ккунгутӀи, гъоб разногласие ккелъи бугеб, цинги сабаб буго гьагъаб. Салафазул нух ккунани, гьелъа нижеца магӀнаги гьабуларо, гьеб Аллагьасул рагӀиги буго, салафалго гӀадин ниж чӀун ругин амунар, гъоза тӀагьабизе гьечӀо, щихӀин кӀалъа гьабизе рес гьечӀо гъоба. Яги халафаца гӀадин, гьеб магӀна гьаб заманда гьабизеги ккола, гьедин гьабичӀунани, гӀадамазда мекъи-мекъиги бичӀчӀула, гьеб магӀна гьабизе бегьулаин абун гьедин гӀелеккун чӀанани, гӀадамаз жидер бокьа-бокьаруги гьабулеб бугоин абун, гьелъилъи магӀна гьабизе кколин абун, магӀна гьабизе лъугьанани, гьабеха дол халафаца гьабураб гӀадин. Дол имамзабазда нахъги рилълъун. Гьабугеха гъоб, нилъеего бокьараб батӀидаб, я салафазул нух гуреб, я халафазул нух гуреб, магӀнаги гьабун, магӀна гьабураб мехалдалъ, илъул Аллагьасда лъалеб илъул мурад, цинги кверин абизе кколила, квер. А кинаб квер бугин абун, цинги гьечӀилан. Дов цо гъодинав цо гӀемерав гаргадун чӀоларого вукӀуна цояв. Гьадин бугила, гьаб бугила Аллагьасул сифат, гьаругин бицун-бицун вукӀуна гъос. Гьанже ахир гъоцояс абулаха, гьанже эб кверги батанани, гьеб мехалдалъ, бералги ратанани, Цинги хӀетӀеги батани, абги добги батанани, бетӀер бугебщибха гьикъун гъосда. Раъсин абулаха бетӀер. Эб Къуръан гьечӀинха ин абу. Илъул рехсей гьечӀи гъобайин абу. Эмах щиб ккараб гъолъул? Кинабго чӀезабулеб буго, кверги чӀезабулеб, гъобаги чӀезабулеб буго. Гьемах гъолъул сунда релълъараб кколеб буго. Гъоди-гъодинал жал гьаризе бегьуларо. Гьелъ меха нилъ рукӀине ккола, диналъул вацал, яги салафазул нухалда. Нилъ рукӀине ккола яги халафазул нухалда. БичӀчӀана гури. Салафазул нух буго мухӀканаб, цӀакъ кӀалъай гьечӀо жо буго. Салафазул нух. Гьелъ ккураб буго гьаз гъоб нух. Гьединаса чӀей. МагӀна гьабичӀого тейха. БичӀчӀана гури. МагӀна гьабулеб бугонани, хӀажат бихьун гьабе. Гъолда тӀад вопросал поднимать гьавун, гьаб щиб, доб щин гьикъулев вугонани, гьебмах вачӀине мун халафаца гьабураб гъол имамзабазул нух ккве. Бокьа-бокьар гъол цӀаларащинав чиясул пикруялда рекъон нилъ ине бегьуларо, нилъ нахърилълъине ккола имамзабада. Гьадинав чи гьаб гӀакъидалъул имамги вукӀана, тафсиралъул имамги вукӀана, хӀадисалъул имамги вукӀана, фикъиялъул имамги вукӀана. Гьагъал имамзабин абун, жодода нахъасан гӀадамаца жал имамзабилъул тӀадегӀанлъул гьарурал, гьезие мукӀурал, гьезул жодор тӀахьалги ругел, гӀелмуги къватӀиб загьир гьабурал руго нилъер хасал гӀадамал щибаб гӀелмуялъул. Гьеле гьез абудухъе абизе ккола нилъеца. Гьеле рилълъараб нух, гьеб буго трасса, кӀудияб федеральный трасса абула жо, гӀатӀидаб чамал руго, машина ине бегьулеб. А досухъ-махъа нухал кквезе бегьуларо нилъеца. Дуваса гьаниса арав чи. Я щола доб гъоб трассалде гъоб машина, яги щоларо. Дова тупик батан щиб гьабилеб мехалда? Цевехун ине рес гьечӀо, тӀавсине, сверизе бакӀ гьечӀеб меха, дова вугелъул щичӀелеб мехо. Щиб гьабилеб мехалда? Гьелъ меха гъодинал жо нилъ рукӀин ккола, гъодинал имамзаби араб нух ккунани, щибниги хӀинкъи гьечӀеб нух буго. Гьеб имамзаби араб нух буго, яги салафазул нух, гьелъ магӀна гьабичӀого Аллагьас абудухъе тей, яги халафазул нух, гьагъалъул Аллагьасда рекъараб сифат гьагъаб жо гьаби. Къокъ хӀазе бичӀчӀана гури. Гьеб гури гӀемераб буго бадиса къокъ гьабун абулеб буго, нилъеда дабгӀаги бичӀчӀизе салафазул нух, салафал щал кколел, халафал щал кколел. Салафал руго 300 сон, аварагасул заман, саллаллагьу, заманги, асхӀабзабазул заманги, табигӀиназул заманги. БичӀчӀана гури. Гьезда гьоркьосан цинги имам ШафигӀиги, имам дол Абу ХӀанифаги, цинги имам Маликги, гьелги гъорлъе рачӀуна. Гьедахъазул халафаз гъорлъе рачӀуна, имам Гъазали гӀадал, имам Навави гӀадал, имам хадур-хадур гъолги рачӀуна. КӀиябго нух буго хӀакъаб нух. БичӀчӀана гури. На. Гьелъ имам Маликица, рахӀимагьуллагь, гьадинал вопросал, гьадинал, цо гӀадамазда батӀа-батӀа бичӀчӀизе рес бугеб, нагагь магӀна гьабунани, Аллагь халкъалда релълъинлъун лъугьуна гӀадав вопросал гьикъулев чи вообще гъос гъодин чи къабул гьабулев унаро. Гьеб хабар жо хӀакъ тин абулеб гъос. Вообще-го. Те гьеб хабар. Бичари букӀунаро гъос. ГьечӀун дагьадаб ккун, бичаби хъантанани, гьебмаха, чучун унаха гъоб, гьебмаха гъоб, вообще чӀезе бикӀулареб гъобги лъугьуна. Цинги гьебмаха дол христианаца абулгур дов. Цинги МасихӀ, ГӀиса авараг, Аллагьас вас вугин бел доз абулеб. ЖугьутӀас абулеб буго, ГӀузайр, Аллагьас вас вугин бел доз абулеб бугеб. Гьебмах щибха ккараб гъосул? Вас вукӀин кканани, вас кисан вижулев? ЧӀужуялда гурищ? Гьебмах чӀужугищ чӀезейил Аллагьасе? Цинги гьеле гьединал жал, мекъал жал лъугьин бегьуларо. ГӀакъида букӀин ккола салимаб, бацӀцӀадаб гӀакъида букӀин ккола авараг гӀалайгьиссалату. Гьагъаб жолтӀи абула бацӀцӀадаб, салимаб. Гьагъаб салафазул, гьагъаб нух ккураб, цинги халафалги нух ккураб, цадахъ кӀиявго дандекъан гьеб жолтӀи абула ас-суннату вал жамагӀат. БичӀчӀана гури. Ас-суннату вал жамагӀат буго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀараб, асхӀабзабиги рукӀараб, цинги табигӀиналги рукӀараб, гьагъаб нух ккурал, гьагъаб нахъ чагӀаз абула агьлу суннат вал жамагӀатин абу. Аллагьас гьединаса нилъ гьареги. Аллагьас рекъечӀеб сипат гьесие гьабиялдаса Аллагьас нилъ цӀунаги. Имамзабаз Аллагьас нахърилълъине нилъее тавфикъ кьеги. Нилъер имамзаби руго, имамзаби баян гьабун буго тӀахьазда, гьез малъадухъе ругонани, лъикӀаб букӀуна. Ва мугӀалимас малъадухъе мутагӀил вугонани, гъосеги лъикӀаб букӀуна. Инсуца малъадухъе лъималги ругонани, цинги гъосеги баракат тола. ЖамагӀаталъ абудухъе росдал гӀолохъабиги ругонани, гъозаги, гъолги лъикӀ букӀуна. Гъол имамзабаца абудухъе, гъозул гъоз малъадухъе нилъги чӀолел ругонани, киналги умматги лъикӀ букӀуна. А чӀолел гьечӀоха гъол. Щивав чи, цинги гъов вас Цо дагьав кӀодо гӀумру чӀужу ячараб мехалъ бубудиз лъугьун руго инсуца абуралъул, инсуца абуралъул, гъов гӀереккулев гьечӀо. МутагӀиллъун вукӀарав чи, гъов цо гӀелму вахун, гъов мугӀалим жиндирхъ бугеб гӀелму, гъов малъун гъосда лъугьараб мехалъ жуго вугила гъов мугӀалим гьанже, ислаги жинда гьоркьоб батӀалъичӀел жуго вугила гъодинав чин амун лъугьун вуго гъов. Гьеб мехалъ гъосда данде вахъун вуго, данде рагӀаби абулев вуго. ГӀемераб ккараб буго нилъер гьеб Дагъистаналда жодоцаго гӀелмуги малъун, гӀалимзаби рахъине гьарурал чи жододаго данде рахъарал. Данде рахъарал, гьале гьаб пикруялдалъун, гьеб мехалъ хӀатта гъоза хадуб какал ралалелгицин лъугьун. Гьеб мехалъ гьедингоцин дида лъалев гьединав цо чиясул инсуца абуна, вообще гьаб Дагъистаналда цониги имамас хадуб как баларо лъугьун вугила жиндир вас. Гьеб цо анкь-микьго сон цебе ккараб хабар бугоха. Гьанже лъаларо гьесул иш кин бугебали. Гьединаб букӀана гьеб. Кутакалъ гӀемераб къварилъи бихьана гьев васасдаги. ГӀемераб цо жо ситуацияда гьоркьоб ккана гъов. Гьеб мехалъ чӀвай-хъвеялда гьоркьоб ккана. Гьагъадин как баларин жинца, гьазда хадуб как базе бегьуларин. ХӀисаб гьабе жо, диналъул вацал. Гьаб Дагъистаналда как жамагӀат гьабун имамасда хадуб как базе бегьулев имам гьечӀин гьанив. АлхӀам цӀалел лъаларин гуроха, вообще гӀакъида мекъи ккарулин абуха. Ккезе бегьула цо кӀиго чи тӀубарав кинавго. Дагъистан абун, Дагъистан чи гӀалимчин абуна, ну гьедигӀан цӀакъги бегьилищха? Щибха гъолъул ккара, баракат гьечӀолъи ккана, гьалаб чӀвай-хъвеялда гьоркьоб ккана гъов. Еле-еле гьагъалсан, туснахъалсан гьандухъун ватӀагьун гӀемераб гӀарацги, цинги гьадинго материальныйги, моральный къагӀидаялъ татуги хун, еле-еле Аллагьас хвасар гьавун гьедин ворчӀун вуго гьев вас. Сундалъун? Гьале гьагъадин къваригӀел гьечӀеб жо бицин. Гъо баракат гьечӀеб гъосе щолароан, берцинго имамзаби имамзаби гӀадинги тун, гӀалимзаби гӀалимзаби гӀадинги тун, гъо жиндирго мугӀалимас малъадухъе гъо чӀун вукӀаран щихӀинлъиги букӀунароан гъолъул. БичӀчӀун буги, лъугьин бегьуларо нилъ, нилъгуйин абун. Берцинго Аллагьас жинди кьураб гӀелмуялда, гьеб мехалъ, дов цояс абулехъего, жиндихъ вачӀин вугила цо жиндирго вукӀар мутагӀил. Цинги кӀудияв херав мугӀалимгиха, ав мутагӀилги цебе заманалда асухъ вукӀарав, байбихьи гьабураб, хадуб гъвасан дуниялги бихьун, дагь бечелъиги щун, гьанже жинда малъаризе вачӀин вугила гъов. Гьадинин, дудинин, гъудин аму. Диналъул бицин вачӀун вуго, цинги дуниялалъул агьлулъун лъугьарав гьав гьасул цо чамасун цеве вукӀар мутагӀил. Жинца уста абуна, я гьудул, мун жинда щиб бицин вачӀин вугев? Жинца гурищ дуда гьела рагӀаби малъара мун, цо дагьаб гӀаги дуда гьаб Аллагь лъай дица дуда малъарав чи гурищ мун аму гъос. Мун жинда щиб бицин вачӀин вугин аму. Гьеле адаб тараб жо ккараб мехалдалъ, баракат гьечӀелъи гуреб жо бихьуларо гъов мутагӀиласда. Гьадин инсул кида кинан адаб гьабизе кколеб? Адаб. 150 сон инсул бугонаниги, 140 сон дур батаниги, мисалалъеха, гьедина херу мун ватаниги, дур гьадав эмен вуго. ИнсутӀасан тӀаде балагь мун херлъананиги, гьесдаса анцӀгӀан лъикӀа мун тӀадегӀан ваханиги, гьадав дур эмен вуго, гьадас мун мутӀигӀлъизе ккола, цо гьаракь борхизе хер бегьуларо. Гьединаб адаб букӀине ккола мутагӀиласул мугӀалимасда аскӀов, гьагъа мугӀалим чӀагогӀан заманалъги, мугӀалим хун хадувги. Цо рагӀи гьесул абулеб рагӀи данде цо рагӀи абизе бегьуларо. Я гьесул адаб тараб, я гьесул рекӀелъе гьури пураб, гьагъадин адабалда цӀунун рукӀине ккола. Гьаб кинабниги дин буго адабалда бараб жо. Адаб гьечӀони щиб илъул пайда букӀин? Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб: «أدبني ربي», дида Аллагьас адаб малъана. «فأحسن تأديبي», дир адабги берцинлъана. Аллагьас адаб малъараб мехалъ, цинги Аллагьас малъараб адаб кинабха букӀин буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас? Цинги щай Аллагьас гъов дина цӀунана гъов, хасса мун цӀунана. Лъиениги, цинги дов жо цо лъилниги цо ккечӀого Аллагь жинцаго гьадин цӀунун-цӀунун гьавуна гъов. Я гъосул мугӀалим вукӀинчӀо, я гъосул щибниги вукӀинчӀо, щибниги я цӀализе лъаларо, я хъвализе лъаларо чи вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьагъадин гьечӀеб бакӀас Аллагьас откровение, рагьиги гьабун, Жабраил малаик витӀун, кинаб Къуръан гьадин рекӀел жаниб лъун гъосда. БичӀчӀана гури. Щибниги гӀадамазул тӀад ишкал ккечӀого букӀине, гьев гьас малъараб батунин, дов попас малъараб батунин, эмаха, идингицин чӀечӀелъул гъол, дов БухӀайрахъе щвараб мехалъ дов зияраталъ, имгӀалса садахъ, дуе БухӀайрахъе щван, дов БухӀайраца малъун бугил аслан абун, гьедина капурзаби ккана, доз малъараб кьураб, гӀелму бугил асухъе эб авараглъийщили бугин абун. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьадав инсул гьабулеб адаб гӀадин, адаб гьабизе ккола мугӀалимасулги, чӀаго вугеб мехалдалъги, хвараб мехалдалъги, гьединаб малъизе ккола жиндирго мутагӀилзабаздаги, гьав пуланав чи дир мугӀалим вуго. Гьадав чиясе дугӀа гьаб гьадин адабалда рукӀине ккола. Гьедин адаб гьабунани баракат букӀуна нилъеда сверухъ. Кинабниги баракат гьечӀебщинаб нуж Аллагьас нилъги цӀунула. Амма нилъеца адаб танани, Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан, гьеб мехалъ гъоб цохӀо мугӀалимас адаб тей гуро, гъоб буго гӀелмуялъул адаб тей. Гъоб гӀелмуялдалъида мун кӀалъалев вугев. Дов мугӀалимас малъараб гӀелмуялдалъ мун кӀалъалеб мехалдалъ, дуца дов мугӀалимасул адабги тун, гъов дур мутагӀилас дур кинав адаб гьабизе дуе бокьун бугеб? На. وأجمعوا أن القرآن كلام الله. Гьединго гъозул ижмагӀ лъугьанила щибин абун, гьаб Къуръан Аллагьасул калам бугин абун, цебего себ, иншаллагь, гьаб нилъеца хадусеб дарсда цӀалила. Аллагьас баракат лъеги нилъеда, нилъер лъималазда, нилъер боцӀуда, нилъер гӀагарлъиялда, нилъер Дагъистаналда, нилъер гӀалимзабазда, шайихзабазда, устарзабазда, цинги диналъе хӀалтӀи гьабулебщинал церехъабазда Аллагьас нилъ цолъизареги, Аллагьас нилъер ракӀалги цолъизареги, Аллагьас нилъер гьоркьоб бугеб гьаб данде ккунгутӀиги Аллагьас нахъе ине гьабеги. Гьаб кигӀан гьитӀин нилъер гьаб мажлис бугонаниги, Аллагьас цинги нилъер мадрасаялдаги, васаздаги, ясаздаги, мутагӀилзабазда баракат лъезе сабаблъун лъугьараб, баракат гьечӀебщинаб жоялдасан гьаб ракьалдаса зобагӀанги цинги гьеб баракат гьечӀолъи гьалдасан рикӀкӀалъиялъеги сабаблъун лъугьараб, Аллагьас рекӀел мурадги тӀурарал, нилъедасан лъимал разиял, лъималас нилъ разиял, цинги гьединаб кӀиябго рукъалъул талихӀ кьеялъе сабаблъун лъугьараб Аллагьас нилъер мажлис гьабеги, Аллагьас ахирисеб рагӀиги, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун расулуллагь абураб рагӀиялдалъун Аллагьас нилъер рухӀги босаги, хӀакъаб нух ккурал, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб дунял хвезегӀан хӀакъаб нух ккурал чи рукӀунин абун буго, гьеб хӀакъаб нух ккурал, хӀакъаб нух ккураздасан, гьел рокьулездасан, гьеб хӀакъаб нухалда чӀаго ругегӀан заманаялъ рухӀ бахъизегӀан, гьеб хӀакъаб нухалда рухӀги бахъун, Аллагьги цо гьавун, Аллагьас нилъер рухӀ босун хъван батаги. والحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.